Shwmae, yn y fideo hwn, dwi'n mynd i arddangos sut i greu ffeiliau llun oddi wrth yr ffeil, oddi wrth y fath SVG. Mae'r ffeil y fath SVG, sef y ffeiliau gyda'r terfyniad neu oldodiad .svg, ffeil llun sydd yn eithriadol yn defnyddiol ar gyfer y cynhyrchu o lluniau digidol. Beth sydd yn nodedig amdano fe yw, mae'r llun yn cael ei storio yn y ffeil nid fel llun gyda'r faint penodedig, ond fel penodydau ar gyfer llun sydd yn diffinio yr ffyrdd ac hefyd yr siap a hefyd yr dangosiad o llun, ond nid y maint. Enghraifft, os ydyn ni'n cymryd cipolwg o beth sydd i mewn i un o'r ffeiliau ohonyn nhw, enghraifft, os ydyn ni'n agor yr ffeil hwn yma, calendar cysylltnod alt.svg yn Notepad, dyma yr cymwysiad o'r ffeil, sef testyn ansi, sydd yn diffinio y ffyrdd neu siap o'r llun, ond nid yr maint. Felly gyda'r fath o ffeiliau fel SVG, ydyn ni'n gallu defnyddio meddalwedd fel inkscape i golygu y llun i gynhyrchu ffeiliau llun o unrhyw maint ac hefyd o unrhyw lliw. Ac felly, dwi'n mynd i arddangos hwn yma yn y fideo hwn. Felly, dyma'r ffeil calendar cysylltnod alt.svg wedi ei agor yn yr meddalwedd inkscape. Fydd yna nawr mynd i arddangos beth sydd yn digwydd os dwi'n sydd ymlaen yn allbynnu y ffeil hwn i'r fformat neu fath ffeil cyffredinol .png. Yn gyntaf fydd angen i mynd i'r prif diwylliant ar y brig ac wedyn i diwys ffeil ac wedyn i diwys export PNG image. Ac wedyn dwi'n mynd i allbynnu i'r ffeil gyda'r enw path2.png trwy clicio ar y botwm export. A dyna ni, dyna'r ffeil path2.png sydd wedi ei allbynnu oddi wrth y ffeil calendar cysylltnod alt.svg. Ac os dwi'n nawr yn golygu y ffeil trwy'r meddalwedd paintbrush, dwi'n angyffal mae'r llun yn du a gwyn gyda'r gefndir yn y lliw gwyn a gyda'r blaendir yn y lliw du. Ac os dwi'n edrych ar y maint neu ehangder ac uchder o'r llun, dwi'n cyffal mae'r ehangder 447 pixel ac mae'r uchder 510 pixel. Felly, trwy y meddalwedd inkscape, dwi'n gallu cynhyrchu ffeil llun o'r fath PNG sydd yn defnyddio yr un ffurfiau neu siapiau neu gwrthrychau sydd wedi ei darlunio yn y ffeil SVG, ond gyda maint ac hefyd gyda lliwiau, cyfyndir a blaendir gwahanol. Yn gyntaf, dwi'n mynd i addasu y maint o'r llun yma i wneud y olygfa arno fe yn ychydig yn llai, i wneud ychydig yn haws i olygu, ac wedyn i wneud hynny, dwi'n angen i mynd i'r prif diwylliant ar y brig ac wedyn i diwys view ac wedyn zoom ac wedyn zoom out. Dwi'n gallu gwneud yr un peth trwy y bysysfwrdd, trwy yn gyntaf yn diwys y pen 7D yma ac wedyn
yn dewis yr ardal o gwmpas ffurf fel hynny, ac wedyn drwy'r pwyso i lawr botwm symud, ac wedyn yn y gyfamser yn pwyso i lawr botwm namin hefyd fel hynny. Ac wedyn gyda'r llun wedi ei dewiswyd, dwi'n yn gallu ychwanegu cefndir. I wneud hynny, dwi'n yn gallu dewis y ffurf sef y petrial yma, a wedyn dwi'n yn gallu gosod fe ar yr cefndir fel hynny, ac wedyn i newid y lliw o'r cefndir, dwi'n yn gallu dewis yr dewisiad, sef yr eicon sydd sgwâr gyda'r brws fan yma, ac wedyn dwi'n yn gallu olygu y lliw drwy'r rhyngwyneb fan yma. Felly os dwi'n yn eisiau i gwneud er enghraifft y cefndir gyda'r lliw gwerth, dwi'n yn gallu gwneud hynny gyda'r gwerth 10, ac wedyn ar gyfer yr egg dwi'n yn gallu mewnbynnu gwerth fel 200, ac wedyn ar gyfer yr gwerth glas dwi'n yn gallu mewnbynnu gwerth fel 100. Ac wedyn i osod cefndir gwyrdd yma ar y welod, sef fel yr rhain ar welod o'r ffeil SVG yma, dwi'n yn gallu dewis oddi wrth prif dewis lein ar y brig, object, ac wedyn lower to bottom fel yma. Wedyn dwi'n ynar yn gallu newid y lliw o'r llun sydd ar y blaendir, sef y calendar. I wneud hynny, dwi'n yn angen yn gyntaf i dewis yr eicon ar yr ochr chwydd drwy'r clicio ar yr eicon pen saith D, ac wedyn fy'n angen i pwyso i lawr y botwm symud, ac wedyn fy'n angen i dewis yr adael o gwmpas ffurf fel yma, ac wedyn fy'n angen i gollwng y botwm chwyth ar y llygoden. Ac wedyn fy'n angen i gollwng y botwm symud, ac wedyn y botwm chwyth oddi wrth y llygoden. Nawr mae'r ffurf ar y blaendir wedi ei dewiswyd. Y cam nesaf yw i dewis yr eicon ar y prif dewis lein, sef petrial gyda'r brws. Ac wedyn ffeil, ac wedyn flat colour neu lliw wastad. Ac wedyn dwi'n yn gwneud y lliw o'r blaendir, y lliw gwyn, drwy yn mewnbynnu yr gwerthau ar gyfer y lliw gwyn, sef 255 ar gyfer coch, yr un gwerth ar gyfer gwyrdd, ac hefyd yr un gwerth ar gyfer glas. Nawr, dwi'n yn gallu allbynnu y llun yma gyda'r cefndir gwyrdd ac hefyd gyda'r blaendir gwyn drwy'r dewisiad ffeil ac wedyn export PNG image. Dwi'n yn gallu newid yr uchder ac hefyd yr ehangder o'r ffeil allbynnwyd, sef y ffeil PNG, drwy'r gwerthoedd ar gyfer uchder. Dwi'n yn gallu gwneud hynny felly 700. Ac wedi hynny, mae'r meddalwedd yn awtomatig yn gyfraneddiedig i'r
meithder y uchder, ac wedyn dwi'n yn gallu penodi yr enw yr ffeil a sbenwyd i path 3.png ac wedyn dwi'n yn gallu pwyso ar y botwm export fel yma. A dyma'r ffeil path 3.png wedi ei ysbenwyd gyda'r cefndir gwyrdd ac hefyd y blaendir yn wyn. Os dwi'n yn edrych ar y maint o'r llun yma, dwi'n nawr yn cyffal mae'r ehangder o'r llun yma gyda'r ehangder 613 pixel a gyda'r uchder 700 pixel. Diolch yn fawr am eich gwylio am y fideo hwn. Dwi'n gobeithio ydych chi'n wedi mwynhau. Tan y tro nesaf, hwyl.